cuerdas de amor cayeron sobre mí. Y tus cuerdas de amor cayeron sobre mí. Tu amor que me sostiene, el que me levanta, el que me da paz, me da seguridad. Solo tu amor que me sostiene, el que me levanta, el que me da paz, me da seguridad. Y de lo que vendrá tienes el control, nunca pierdes el control. Y yo escucho el eco de tu voz resonando en mi interior. Tus palabras me sostendrán y me dan seguridad. Y los velos están cayendo y hoy puedo ver con claridad. Levanta tus manos ahí donde estás y di conmigo: mi fe se está encendiendo, y hoy me vuelvo a levantar. Hoy van a caer los velos, están cayendo. Está encendiendo
amor cayeron sobre mí. Y tus cuerdas de amor cayeron sobre mí. Tu amor que me sostiene, el que me levanta, el que me da paz, me da seguridad. Solo tu amor que me sostiene, el que me levanta, el que me da paz, me da seguridad. En estas horas de la madrugada, Señor, seguimos exaltando tu nombre. We are the light in the dark. Nosotros somos la luz en medio de las tinieblas, en medio de la oscuridad. Dice en Juan 8:12, otra vez Jesús les habló diciendo, yo soy la luz del mundo. El que me sigue no andará en tinieblas, sino que tendrá la luz de vida. Te preparamos un lugar para que vengas a reinar. Preparamos un lugar para que puedas disfrutar. Una vez más, te preparamos un lugar. Te preparamos un lugar para que vengas a reinar. Preparamos un lugar para que puedas disfrutar. Se apagan las luces que están sobre el hombre. Solo tú mereces brillar. Y no hay nadie más importante que Jesús. Ven y toma tu lugar. Ven y toma tu lugar, Señor Jesús. Ven y toma tu lugar. Toma tu lugar, Señor Jesús. Te preparamos un lugar para que vengas a reinar. Ven y ven, Señor. Te preparamos un lugar para que puedas disfrutar. Oh Señor, te preparamos un lugar para que vengas a reinar. Te preparamos un lugar para que puedas disfrutar. Se apagan las luces que están sobre el hombre. Solo tú mereces brillar. No hay nadie más importante que Jesús. Ven y toma
toma tu lugar. Oh, ven y toma tu lugar, Señor Jesús. Ven y toma tu lugar, amado mío. Ven y toma tu lugar. No pararemos de cantar, no dejaremos de adorar hasta que tomes tu lugar, Señor Jesús. No dejaremos de cantar, no dejaremos de adorar hasta que tomes tu lugar, Señor Jesús. No pararemos de cantar, no dejaremos de adorar hasta que tomes tu lugar, Señor Jesús. No dejaremos de cantar, no dejaremos de adorar hasta que tomes tu lugar. Ven y toma tu lugar, ven y toma tu lugar. Ven y toma tu lugar, ven y toma tu lugar. No importa quién soy, no importa qué tengo, no importa qué diga, estoy por Jesucristo. Y no importa quién soy, no importa qué tengo, no importa qué diga, estoy por mi amado. Ven y toma tu lugar, ven y toma tu lugar. Hoy cantamos. Toma tu lugar, Señor. Toma tu lugar en nuestras vidas. Lugar. Ven y toma tu lugar. Ven y toma tu lugar. Ven y toma tu lugar, ven y toma tu lugar. No dejaremos de cantar, no dejaremos de cantar, no dejaremos de adorar hasta que tomes tu lugar, Señor Jesús. No dejaremos de cantar, no dejaremos de proclamar el nombre de Jesús hasta que tomes tu lugar, Señor Jesús. No dejaremos de cantar, no dejaremos, no pararemos de alabarte, Señor, hasta que tomes tu lugar aquí en mí. No dejaremos de cantar, no dejaremos de adorar hasta que tomes tu lugar, Señor Jesús. Gracias, Jesús. Gracias, Señor.
Hola generación, ¿cómo están? Seguidores de Cristo, seguidores de Jesús. La verdad me siento muy contento en esta mañana. Estoy muy contento de poder compartir con ustedes. Y ahí en la quietud de su cuarto, de la sala en donde se encuentran ahora mismo, quiero decirle que cierren sus ojos. Vamos a darle gracias a Dios primeramente. Vamos a darle gracias a Dios por este hermoso día, ¿sí? Padre, te doy gracias por esta hermosa mañana que estamos, Señor Dios, contentos de poder compartir con esta generación. Te pido, Señor Dios, Padre, que esta generación, Señor Padre, sea guardada, Señor, en tu presencia. Te doy gracias, Señor, por cada uno de ellos. Les pido al Espíritu de revelación y sabiduría, Padre, que nos ayude a poder entender de tu palabra y que esta palabra sea como una semilla en nuestro corazón, Señor. Padre, ara nuestro corazón, ara esta tierra que está aquí, Señor, para que esa semilla caiga y dé un fruto, Señor Dios, en su tiempo. Te doy gracias en el nombre de Jesús. Amén y amén. Bueno, generación, en esta mañana, la verdad quiero compartirle un mensaje y está en el libro de Juan, capítulo 8, versículo 12, y se lo leo y dice así: Jesús habló una vez más al pueblo y dijo: yo soy la luz del mundo. Si ustedes me siguen, no tendrán que andar en la oscuridad, porque tendrán la luz que lleva a las vidas. Jesús, cuando hablamos de Jesús, estamos hablando de vida. Y cuando hablamos de luz, hablamos también de vida. Jesús es la persona que nos lleva de la oscuridad a la luz admirable de su gloria, con el fin y con el propósito de poder decirle a todos lo grande y maravilloso que es Él y la salvación que nos da. Pero en este versículo hay algo totalmente increíble, y que es que aquí dice: si ustedes me siguen. Generación que me está escuchando, nosotros tenemos que tomar una decisión de seguir a Cristo todos los días. ¿Por qué? Porque muchas personas me han preguntado y me dicen: Eduardo, ¿cuánto cuesta seguir a Cristo? Hermanos, adolescentes que me escuchan, seguir a Cristo nos cuesta todo, absolutamente todo. Y esta es una decisión que tenemos que tomar constantemente. Quiero que hagas algo. Pongas tus dos manos en tu pecho y digas, cierra tus ojos un momento y digas: Señor Jesús, yo quiero ser un seguidor tuyo. Ayúdame a dejar todo por ti, todo por tu reino y por esta generación. Tenlo por seguro que el Señor te está tomando en cuenta. Él está viendo este momento, la disposición de tu corazón. Pero tienes que tomar la decisión de seguirle, de ser valiente, de ser fuerte y ahora en tu adolescencia de ser único. Y aquí mismo dice que no tendrán que andar en la oscuridad. Qué interesante que la luz es la que nos da el orden en medio de la oscuridad. Por eso que Jesús aquí Él está diciendo esto. Y quiero darle un ejemplo. Imagínense que ustedes en su cuarto, en su sala o en su casa y ustedes se van temprano. Y cuando llegan en la noche. La luz está apagada. Lo normal es que prendamos el interruptor y que la luz alumbre todo el lugar. Un ejemplo sería esto. Si yo apago, solamente voy a tener la luz de la computadora. Pero cuando estamos en esta oscuridad y si yo camino en medio de mi cuarto así, es capaz que me tropiece, que me golpee. Y eso es andar en oscuridad. Pero si yo prendo la luz, puedo ver el desorden que hay en mi cuarto o en mi casa. Y eso es lo que el Señor quiere con nosotros. Quiere traer luz a nuestra vida para arreglar y ordenar todo. Ojo, no es perfección, es orden.
Y Él va a ordenar tu vida desde adolescente hasta cuando Él cumpla su propósito en ti. Hasta que Él cumpla ese propósito en ti, Él traerá orden, traerá vida a tu propia vida. La verdad, Jesús será la vida en tu corazón y en todo lo que hagas aquí en la tierra. Pero después que tomas esa decisión, después que el Señor comienza a ordenar tu corazón y tu vida, aún siendo adolescente, quiero contarte otra historia. Y dice la Biblia que cuando David, sí, el rey David, fue llamado a ser rey y fue ungido, algunos estudiosos dicen que él tenía la edad entre 12 a 16 años. Literalmente era un adolescente cuando fue llamado a ser rey. Ahora, quiero que se pongan a pensar en esto. Dios, el Todopoderoso, el sabio, el fuerte, el increíble Señor, creador del cielo y de la tierra, toma a un niño, a un adolescente, para que sea el futuro rey de Israel. Literalmente, el cielo entero y las huestes celestiales estaban pendientes de este niño. Estaban pendientes del corazón de David. Y yo me pregunto, ¿por qué Dios no escogió a un fuerte, a un sabio o a un anciano, o escogió a otra persona y escogió a un niño? Escogió a un adolescente, escogió a una persona capacitada para eso, pero no. Él tomó en cuenta a un adolescente, tomó en cuenta literalmente a un niño. Tú eres importante para Dios. El Señor te quiere utilizar. El Señor quiere usarte. Pero primeramente tienes que tomar la decisión de seguirle. Tienes que tomar la decisión de que Él ordene tu vida y llevarás la luz que está en ti. Esa luz admirable, esa luz que es su gloria, esa luz que le dará vida a los demás. Generación que estás aquí, la verdad estamos muy contentos de poder servir, pero ahora es tiempo de que tú seas fuerte y valiente y lleves esa luz. Quiero que cierres tus ojos un momento, ahí donde estás. Cierra tus ojos, levanta tus manos, comienza a adorar al Señor. Comienza a decirle todo lo que sientes, aun si te sientes triste, te sientes mal, si te sientes feliz, contento, pero dile toda la verdad al Señor en esta mañana. Y levanta tus manos y dile: Señor, gracias. Gracias porque tú me tomas en cuenta. Porque tú me tomas en cuenta para tu trabajo. Padre, en el nombre de Jesús, bendecimos a esta generación, Señor. Guárdalos de todo mal. Te pido, Señor, que los bendigas y que los traigas a ti cada día. Señor Dios, Padre, que su creatividad comience a crecer para buscarte a ti y para manifestarte a ti. Te doy gracias por esta generación, que sean seguidores tuyos, que den todo por ti, Señor Dios, y que sean esa luz en medio de esta oscuridad. Te doy gracias. Gracias. Asimismo, adolescente, cierra tus ojos, con tus ojos cerrados, levanta tus manos. Vamos a entrar a un tiempo de adoración, a un tiempo de intimidad con el Señor. Gracias, Señor. Gracias. Oh Señor, que vistes en nosotros, Señor, para amarnos tanto. Que vistes en nosotros, Señor, para amarnos sin medidas, Dios.
porque tu amor es suficiente. Tu gracia es suficiente, Señor. Y aún con nuestros errores y con las muchas imperfecciones, aún así te placiste en poner tus ojos en mí. Gracias, Jesús. Gracias, Señor. No sé lo que viste en mí para amarme tanto así, tanta paciencia, tanta misericordia, me hiciste deseable para ti. Que dijera sí, tanta gracia y yo no puedo resistir. Me llamaste por mi nombre, me compraste con tu sangre y me hiciste deseable para ti. Llévame, Señor, a tus cámaras de amor, donde me enamoro más de ti. Y llévame, Señor, dentro de tu corazón, yo encuentro mi en ti. Llévame, Señor, a tus cámaras de amor, donde me enamoro más de ti. Y llévame, Señor, dentro de tu corazón, yo encuentro mi lugar en ti. No sé lo que viste en mí para amarme tanto así, tanta paciencia, tanta misericordia, me hiciste deseable para ti. Me elegiste antes que dijera sí, tanta gracia yo no puedo resistir. Me llamaste por mi nombre, me compraste con tu sangre y me hiciste deseable para ti. Dile, llévanos, Señor. Llévame, Señor, a tus cámaras de amor, donde me enamoro más de ti. Llévame, Señor,
dentro de tu corazón yo encuentro mi lugar en ti. Y llévame, Señor, a tus cámaras de amor, donde me enamoro más de ti. Y llévame, Señor, dentro de tu corazón yo encuentro mi lugar en ti. La, ra, ra, ira. Ra, ra, ira, ira. Ra, ra, ira. La, ira, ira, ra, ra, ira. Ra, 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 ira. La, ira, ira, ra, ra, ira. Ra, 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 ira. Corremos a ti, Señor. Corremos a ti, Señor. Entregamos todo lo que somos a ti. Llévanos a tus cámaras de amor. Llévame a tu cámara de amor. Corro a ti, corro a ti. Rodéame de tu gloria, rodéame de tu gloria. Y llévame, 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 Señor. Me quedo aquí, Señor, en tus cámaras de amor, donde me enamoro más de ti. Me quedo aquí, Señor, dentro de tu corazón yo encuentro mi lugar en ti. Dilo, me quedo aquí, Señor, a tus cámaras de amor, donde me enamoro más de ti. Me quedo aquí, Señor, dentro de tu corazón yo encuentro mi lugar en ti. La, ra, ra, ira. La, ira, ira, ra, ra, ira. Ra, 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 ira. La, ira, ira, ra, ra, ira. Ra, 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 ira. La, ira, ira, ra, ra, ira. Ra, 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 ira. La, ira, ira, ra, ra, ira. Oh, Señor, nos quedamos en tu regazo, Señor, porque es en ese lugar donde me siento seguro. Es en ese lugar donde yo siento paz, paz.